Sonido de cascabeles, de la escritora malagueña Ellen Mores Rume, es una obra que logra capturar el espíritu navideño a través de una narrativa que combina magistralmente la aventura, la fantasía y el simbolismo emocional. Este cuento navideño nos sumerge en un mundo de luces misteriosas y sonidos de cascabeles, llevando al lector a un viaje tanto físico como introspectivo. La autora, licenciada en filología inglesa y apasionada del mundo literario, ha destacado previamente por su capacidad para abordar temas profundos como la empatía, el valor de la familia y la importancia de los lazos humanos, como lo demostró en obras como Un bosque encantado en un patio de recreo y Atrapados en la ciudad perdida. En Sonido de cascabeles, esta sensibilidad se entrelaza con una atmósfera cargada de magia, ternura y reflexión, convirtiendo un vuelo desviado por una tormenta en una oportunidad para descubrir el verdadero significado de la Navidad. La trama, repleta de simbolismo, no solo explora el misterio y la fantasía, sino que también conecta con temas universales como el amor, la solidaridad y la importancia de los momentos compartidos. Cada página es un recordatorio de que la magia navideña no se encuentra en lo material.